Poilano hambai lamsogo ani YouTube channel o tei ani YouTube video nai tongnai joto khapangni takhuk bukhuk songno khagam yaphalo. Hinkhe nongni bagwi arbo kaisa video toi phai tongkha. Obo wngkha jeta kaisa borok ano swngkha je Facebook ni biodata bai khe change khainai hinwi. Khe Facebook ni biodata bai khe change khainai. Khe phaidi chwng tabuk nailainai. Khe poila chwng tabuk Facebook o ma thangnai, hinkhe ang tei Facebook o click khaikha. Facebook o click khaikha hinkhe naidi, motaba ani Facebook khulukjakha. Khe ani Facebook khulukjakha hinkhe naidi, saka go jeta nai Kokborok bai sana thangkha hinkhe waphri kongtham ba saka go kebeng khe naidi line kaitham tongo. Oboni upor chwng click khainai. Oboni upor click khaikha hinkhe naidi, tabuk profile photo nukjakha. Ani Facebook ni profile photo, khe profile photo ni upor ang tabuk click khainai. Click khaikha hinkhe naidi, click khaikha hinkhe in jaga di naidi ani bumung, bumungni tola o naidi YouTuber hin tongo, mane YouTuber hin kakha, mane YouTuber mane ang kaisa YouTuber. Oboni bagwi ang ani Facebook ni bumungni tola o ang YouTuber hin rwjak, oboni bagwi YouTuber kakha. Khe o jaga de YouTuber jaga de jodi student hinkhe student lagai mannai, ba jaga de o student ya ba aro onno kiu khai tongkhai, jemon mone khaidi singer oi tongkhai singer lagai mano. Khe obo hai audio onek kisu nwng bai khe lagainai, ja moni khusi lagai mano. Khe obono bai khe lagainai chwng phaidi hinkhe tabuk nailainai. Khe obono lagaina thangkha khe injak naidi, plus add to story ni suja suja injak naidi. Three dot ba phuta phuta kaitham tongo, oro click khainai. Oro click khaikha hinkhe naidi, saka go edit profile hinkha kha, edit profile di click khainai. Edit profile di click khaikha hinkhe naidi, ta wngma khe khulukjakha. Indio naidi, cover photo hi tongo, cover photo ni suja suja edit tongo. Khe saka naidi kiting khe profile picture tongo, profile picture ni suja suja edit tongo. Edit di rok khai profile photo edit khai mannai ba profile photo no paltai mannai. Khe in cover photo ni suja suja edit tongo, edit di rok khai cover photo no paltai mannai. Khe obo hai in tola go naidi, bio hin tongo, BIO, bio tongo, bio ni suja suja edit tongo, edit dio rok khai biodata change khainai. Hinkhe naidi ani biodata dio ang YouTuber hin je swimani ta YouTuber swi tongkha, hinkhe o jaga de ang tabuk change khai phunuknai nongno. Hinkhe jemon ang tei edit rokha, edit rokha hinkhe naidi tabuk edit bio hinkha kha, edit bio di rokha hinkhe naidi jaga te ani YouTuber hin kamani jaga dio ang tei YouTuber no cut khai aro onno kisu swina hinkhe swimano, YouTuber swiya ba singer hinkhe singer swinai. Khe ang jemon nongno phunuknani bagwi ang tabuk ani YouTube channel bumung swinai naitong. Ani YouTube channel ang tak swinai. Jemon ang tabuk ani YouTube channel swikha, hinkhe ang tabuk YouTuber hin rwi tonwi no tologo ani bumung no iyo khai tonnai. YouTube, mane YouTube channel bumung no tolo rwnai. YouTuber hin rwi paikha ang ani channel bumung swikha naidi Naitong Tech and Entertainment. Mokha ang just nongno example bai phunugo, in jaga di no onek kisu swimano nijer khusi mote. Hinkhe oboni bagwi kaje mwtai khe swi paikha, hinkhe obo khe swi paikha saka go save tongo naidi, save o rwnai. Save o rwkha hinkhe tang naidi, save wngwi tongo. Save wngkha hinkhe naidi tabuk nukjakha. In jaga dio taising YouTuber hi simi sudu kago, tai YouTuber ni tologo Naitong Tech and Entertainment hiye ani channel bumung bo kakha. Kaje obo hai khe Facebook ni biodata change khaio. Tasara oboni bede bo Facebook ni kwbangma ang video banaijak. Facebook ni profile photo bai khe change khai nangnai, cover photo bai khe change khainai, Facebook profile bai khe lock khainai, bai khe unlock khainai ang video salamjak tongo. Nok nai mannai ani channel o thabwi ani video list o thangwi. Hinkhe aswkno ani video no jodi chajak tong hinkhe ba, chajagwi tong hinkhe ba kaisa like, ebo ani channel o katalwi tong hinkhe ba kaisa subscribe khaidi, jotono hambai.